En-dro, quoi. Bon, bremañ neuze zo da goût deoc'h istor ar redadeg war droad. An dra-mañ zo ijinet aet par groañ poa fall an amzer. Setu bremañ zo en ar c'hiz neuze d'ober hanter-devezhennoù inter-club ma keroc'h c'hoazh. Etre troisième âge, AFN, bon, en erru pezh a reont. Setu bremañ ez ea da parrez d'eben neuze da c'hoari domino, c'hoari c'hartoù, petank, fin un tammig a dout. Hag atav memes tra, quoi. Setu bremañ amañ neuze avat bon, lakaomp Louis Cadiou oa neuze prezidant AFN Prunan, ha Jean Bourges neuze prezidant AFN Mespaol, o doa lavaret perak ne refemp ket en inter-club ma kero hiziv etre ar parrezioù ma kero quoi. Evit gwelet piv a vije al lizherañ e-touesk ar re gamm. Setu o lakaet etre Mespaol ha Prunan. Ha bremañ tonton kozh neuze 'vat an hor p'emañ klevet amañ d'hor mont da redet, eh ben da lavaret ya diouzhtu 'oa. Kap poa yaouank oa lijerañ tout e-barzh e ruzion. Met bremañ da kammed a ya da ober hag ouzhpenn e soñje an dra taol n'eo ket ret din atav da ober d'an nor am eus. Bremañ 'vat da soñjet mat an traoù da gentañ soñjet ober ar redadeg e miz Mae, Pa vez tommoc'h an amzer, ha neuze e vez nebeutoc'h a reumatizmoù taol. D'an eil, ben on lakaet ellas a-dreuz d'an hent er ruban ma kevo c'hoazh, abalamour d'an dud da lojañ chambrez. Hag eno o lavaret neuze oa da Variluz de Branchu dont aze da gevizel a dour ar ruban. Ur berr c'houzor Marie-Lise a vez gwelet ar silu ur baotred war journal aze, ar zizell ganti ne dorn evit trouc'hañ ar rubanoù. Setu wir honnezh zo daet d'an dra taol. D'an trede, eh ben, evel-just, o lavaret ivez neuze avat, n'on ket lavaret unan, daou, tri. Setu o lavaret, eh ben, en deus unan galvet ar chaseer da zont aet da dennañ gant e vuzul da nerzh abalamour da re vouzar da glevet. Evel-se tout an dud a lojo e chambez quoi. Allez bon, hag a-greiz-tout, poum, poum, spontet ar takoz. Ha kement aon o bet ha kouezhet e sigaretenn e-barzh e wragez bihan. Ha gouleze gantañ ar redadeg evel-just avat. Kammed en doa graet en ur ober 20 segondenn nemetken. E pennadig goude neuze e oa lavaret ar vamm gozh, e re quoi. Homañ n'oa ket bet eredet kar homañ ya div wech ganti e vale hein. Ha bremañ pa lavaret eno neuze e oa fier gant e gozh hag e c'hellent gantañ, met penaos en deus graet mestrad te da chom ken lijer-se mestrad? Oh me, me, a lavar an tad-kozh, pa 'm boa klevet anv war an tennoù fusul, me 'm eus soñjet komañset ar brezel. Hag emañ c'hoant bezañ gant ar re gentañ da vont da guzhet evel-just. Hag ouzhpenn, peogwir oa kouezhet an ego a c'helle ma soñjer, eh ben me atav e vale gant ar soñjerien. Echu ganeomp.